Yes guys, reka nze gato nyuma yo kumvisha kuri sample gato indirimbo ya TheBen cyangwa se Tiger B, indirimbo iri coming soon. Ubu nze tubivumuze n'umuzingo, mwibutse kubanza ukana subscribe, like, share ndetse na comment. Nk'ibisanzwe uri journalist Bruce wanyu mbahaye ikaze. Are you feeling what I'm feeling? Uri soko y'amazi yonkiza inyota. Uri umukandara, kandara nambara aberwa. Kandara, kandara nambara aberwa. Kandara, kandara nambara aberwa. Kandara, kandara iyi ni indahiro yanjye, sinzigera ngusiga, I promise. Yes guys, yitwa Mugisha Benjamin cyangwa se Tiger B, uzwi ku izina rya TheBen nk'uko abenshi akunze kumwita. Ni umuhanzi ukomeye cyane hano mu Rwanda, ntatinya kuvuga ko yaba uwa mbere cyangwa se akaba wa kabiri, yewe yaba n'uwa gatatu, hanini byaterwa n'amahitamo yawe ukunda kurusha abandi gusa. Sinatinya kuvuga ko yaba n'uwa mbere yewe uyu Tiger B. Ndakubwiza ukuri, iyi sama hari indirimbo eshatu zitezwe cyane kuza zigashumika uyu mujyi, harimo nk'indirimbo ya Element producer, akaba ari indirimbo yitwa Mirere deja amaze no kujya hanze ku munsi w'ejo. Hakaba indirimbo Sekoma ya Chris Easy a Rich One, ntibagiwe n'indirimbo ya Bruce Melody yitwa Soweto yatangaje ko igomba gusohoka bitarenze ukwezi kwa gatandatu. Byumvikane ko mu ndirimbo zari zitezwe cyane, indirimbo Mirere ya Element yamaze gusohoka ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu hagana ku isaha ya saa moya. Byumvikane ko hasigaye indirimbo Soweto ya Bruce Melody, indirimbo yitwa Sekoma ya Chris Easy, n'indirimbo ya Tiger B Mugisha TheBen. Nkuko nakomeje kubyumva, indirimbo ishobora kuzaba yitwa Umukandara, igomba gusohoka anytime. Mbere yuko mbasugiramo indirimbo ya TheBen ndetse n'indirimbo ya Bruce Melody ziri coming soon, reka manze mbabwire ko A1 iyi sama igomba gushyuha bya hatari. Ndababwiza ukuri, A1 iyi sama iraza gusiga abahanzi barimo TheBen na Bruce Melody bigaragaje mu nyakaze wa nyawe kabisa. Ngira ngo muraza kunyuza muri comment namwe mumbwire iyo mwiteguye yuko A1 igomba kuza igashumika uyu mujyi bya hatari cyane. Gusa hari n'abandi bahanzi benshi bagiye batandukanye bafite indirimbo zigiye zitandukanye. Hari nk'umuhanzi witwa Kevin Kadena afite indirimbo yamaze gutangaza ko agomba gushyira hanze bitarambiranye. So guys, ubwo rero ndababwiza ukuri abakunzi b'abahanzi bose bagiye batandukanye, ndababwiza ukuri hari bamwe bagiye bakicara bakiga kabisa, kubera yuko ikibuga kigiye kugaragaza ibyacyo kabisa kivugisha ukuri, kubera yuko ndababwiza ukuri isama A1 iraza gusiga ibintu bimwe na bimwe bigiye ku murongo kabisa. Hari byinshi bigiye gusobanuka bidatinze cyane kabisa. Ukwezi kwa gatandatu ndetse n'ukwezi kwa karindwi, murabizi ko iyi sama hagomba gutangwa ibihembo nk'uko bisanzwe by'ingaruka mwaka, bagenda batanga ibihembo bya sama by'abanzi bitwaye neza, indirimbo nziza, video nziza. A1 ndababwiza ukuri kabisa, iyi sama izabishyushye bya hatari. Ndababwiza ukuri, iyi sama hari byinshi igiye gushyira ku murongo, harimo nka beef ya Bruce Melody ndetse na TheBen bakomeza kugaragaza yuko umwe ari burenze undi ari burenze. Ariko ndababwiza ukuri, indirimbo zabo zombi ko ziri coming soon, izi ndirimbo biri probable ko zishobora no gusohokera rimwe kabisa mu bihe bimwe neza cyane, kubera ko turi mu kwezi kwa gatandatu. Bruce Melody nibwo yatangaje ko indirimbo izajya hanze, tutibagiwe ndetse na TheBen nawe byumvikana ko twamaze kugera mu kwezi kwa gatandatu already. Byumvikane ko rero izi ndirimbo zabo ziri buze kugira icyo zisobanura ku ruhando rwa muzika rwabo bw'aba bombi, yakagaragara urenze. Ndababwiza ukuri, muraza kunyuza muri comment mumbwire hagati y'izi ndirimbo nihe ndirimbo mwiteguye ko A1 biteguye uko muri we mwayumvishe indirimbo mwiteguye ko igomba gushumika iyi sama, by'umwihariko Kigali ndetse no hanze. Ngira ngo nkuko mu minsi ishize muri mikino ya ball, muhanzi Juma Jux akora indirimbo na Diamond yitwa Enjoy yo muri Tanzania, yatangaje abahanzi batatu bakunzwe gukurikiranwa cyane muri Tanzania, aribo TheBen, Meddy ndetse na Bruce Melody, nkuko naha mu Rwanda ariko bimeze. So byumvikane ko rero nyuma yo comedy ababisa kajya muri gospel, hasigaye intambara ya bombi TheBen ndetse na Bruce Melody. Urenze agomba kugaragazwa n'ibihangano bagomba gusohora mpaka hagaragaye ushoboye. Reka mabwire ngo reka manze mbasigiremo indirimbo ya Soweto ya Bruce Melody iri coming soon, ndetse na Umukandara by TheBen nayo iri coming soon, bishobora no kuzasohokera rimwe mu kwezi kwa gatandatu vuba cyane anytime. Gusa reka maze mubwire ngo bakunze icyegeranyo mba nagutegurira ndetse n'andi makuru agiye atandukanye ngena nkugezeho 5 kuri 5, nyarukira kuri YouTube channel yanjye ni journalist Bruce, bike ukanda like, share, comment ndetse na subscribe kutarayikanda. Ndaje mu kanya gato mbagezeho n'andi makuru agiye atandukanye ngenda vugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yayo entertainment. Ciao ciao, hasta la vista.
maso hanjye ntanumwe nabonye ukuruta gitego natsinze kare uri irembo ry'ibyishimo byanjye. When you go, I go with you. When you stay, I stay with you, mama. Kiza byanje, get my eyes on you, both on you. Do you see what I see? I surrender all to you. Are you feeling what I'm feeling? Uri soko y'amazi yongiza inyota. Uri umukandara, kandara, nambara aberwa. Umukandara, kandara, nambara aberwa. Kandara, kandara, nambara aberwa. Umukandara, kandara, iyi ni indahiro yanjye, sinzigera ngusiga. I promise, wait, I'll never leave your side. Wait, when you go, I go with you. When you stay, baby, I stay with you, mama. Kiza byanje, get my eyes on you, both on you. Do you see what I see? I surrender all to you. Are you feeling what I'm feeling? Uri soko y'amazi yongiza inyota. Uri umukandara, kandara, nambara aberwa. Kandara, kandara, nambara aberwa. Kandara, kandara, nambara aberwa. Kandara, kandara, umukandara, kandara, nambara aberwa. umukandara, kandara, umukandara, yeah, nambara aberwa. Umukandara, kandara, yeah. Monster.